County, kä Pier Payam ko̱r cɛ yiëë nan kɛ run waŋ, kä Pier Payam kä ji̱ IO pan nɛ jɛ dan ca rɔ̱diɛn withdraw kɛn ji̱ IO ca rɔ̱diɛn woc, ci nɛy ti kɔn la ji̱ kumɛ cikɛ wä wi̱c. Kɛ ɣöö ɣän bä lat ɛ wen ɛnɛ kɛ ji̱ kumɛ ji̱ ram mi bi ɛ wä lar ɛ wen ɛnɛ tɛkɛ IO Kitgwang mi dɔ̱ŋ tɔ̱ thi̱n ɔ. I̱ jɛn nan dɔ̱ŋ yiëë kɛ IO Riek Machar ciɛ jɛn gua̱a̱th ɛn nɔmɔ. Nyɔk rɔɔdu kɛ rialikä gɔaa kiɛ bi malum ni ku bikɛ wä nööŋ rɛy dhuaar. Kä Uror County gua̱a̱th nan dɔ̱ŋ yiëë na thi̱n. Kur nan ca tɛɛr ɛ walɛ jɛn ci ji̱ IO kɛnɛ kumɛ cikɛ nyieny rɛy dhuaar. Kä Pier Payam kä Uror County. Kä ca nɛy tin kɔn la ji̱ kumɛ ca kɛ juɔc gua̱a̱th nan ca jɛ ŋuac thi̱n ɛ kɛn. Ka̱n jɛ lɛ ŋuac dɔɔr ɛ kɛn ca jɛ ŋuac rɛy rɛ̈ɛ̈k kä Yuay gua̱a̱th nan te kumɛ te thi̱n. Mi luni ɣöö kɛ nɛy ti ciek kɛ tɔ̱tɔ̱ kɛ ji̱ kumɛ kä jäk kɛ kumɛ. Min kula lär kä yɛn nɛy ti kɔn te rɛy dhuaar kɛɛliw kä Uror County kiɛ rɛy Lɔɔkä kɛɛliw bä. Ba jiökni yɛ wen ɛnɛ kuɛ ta̱a̱dɛ kuɛ mëë guiyɛ gɔaa kiɛ kuɛ pa̱a̱r ɛ gɔaa. Ku mi ciek kɛ nɔmɔ mi wɛk känɛ cia jɛ moc kɛ pek. Bɛ tekɛ ti ŋuan ni kɛn ti bi jiääk kä yɛ ti dɔ̱ŋ ca rɔ̱diɛn bi rialikä rɛy dhuaar kɛ jɛn jiɔam waamɛ tin te Christmas dun thi̱n. Tin kɔn ni kɔn a lat kɛ Christmas ti te Christmas dun thi̱n. Cia Christmas dun cia bi lat ɛ gɔaa bia lat kɛ dɛy mi wɛk kän cia pek dɛy. Cia yɛ moc kɛ gup. Mäni nɛy ti kɔ̱kiɛn bä tin la gaŋ kɛ gaat kɛ jäpɛ ci jäpɛ ɛn tämɛ jɛn bɛ rɔɔdɛ cuɔth rɛy dhuaar bɛ tin kɔn jiääk ti kɔn la lätdɛ bɛ kɛ bi lat ti ta̱a̱ na la naŋ ɛn gaat. Dee jiö yɛn nɛy ti kɔn te rɛy Lɔɔkä kɛɛliw, Greater Lɔw kɛɛliw kiɛ ji̱ Uror. Tin kɔn in ku ko̱r la te rɛy dhuaariɛn. Ɛ ɣöö muɔc jɛ pek ɛn ɛmɛ mi kɛ yɛn nɛy ti latdɛ ni mal puɔ̱ny mal la yɛn ji̱ mal. Latdɛ mal kɛ kumɛ bi ko̱r ɛmɔ te rɛy gankun ɔ bɛ ŋuɔɔk kɛ ɣöö dhämän mɛ dhämän ɣöö ɣɔw la ɣöö yɛn ɣɔk jak ɣöö gua̱thni pi̱i̱ni kɛnɛ gua̱thni kɔn bikɛ wä la ɣɔw thi̱n. Kä mi kɛ yɛn nɛy ti cia yɛ go̱o̱r ɛ ɣöö ciaŋ ɛ jiääk ɛmɔ dɔ̱ŋ bɛ tekɛ yɛ kä bia ta̱a̱dɛ bia cu guiy kɛ guiy nɛɛni tin kɔn ɛ tekɛ mi ŋɔ̱ɔ̱ŋ kɛ rɛy dhuaar ɛ wanɛ mɔ. Mi ciek kɛn nɔmɔ lɛ rɔɔdɛ rɛy dhuaar ɔ jɛn ɛ dan ɛ lɛ rɔɔdɛ. Kä Nasir County kɛ run tëë diaal ɛ kɔn tëë te na malä wa te na malä. Kä la jiɛc kɛ ba ca ba kuak kɛn ɛ mac kä ba na wä duac mac kɛn ba na wä näk. Amäni mëë ci ko̱r ɛ dan ɛ ca tɛɛr cɛ tuɔɔk rɛy dhuaar kä Nasir County. Kɛ pay rɛw ɛ dan ɛ ci wä. Ɛn täämɛ jɛn ci rɔɔdɛ nyɔk rɛy dhuaar kä Uror County ɛ kɛ ɣöö ta̱a̱ nan te kä Uror ɛn täämɛ la käny kɛ raar ba na wä duac mac yɔ ca wä ŋa̱c ɛ ba wee i̱ Tuny Nyaŋ, Tuny Nyaŋ, Tuny Nyaŋ. Gar yäŋ ni Tuny Lɔw gar. Tuny Nyaŋ puɔ̱nydɛ jɛn ma na di ma mi ɛ ram mi la raan IO. Kitgwang, ji̱ Kitgwang ya jama ya ji̱ Kitgwang ga cuɔr ni jakä bi nɛy bɛ raar jiäk gar kɛ yɛ gar. Yɛn ji̱ Kitgwang ga lɛ̈ yɛ Tuny Nyaŋ gar ya jama. Min go̱r gɔaa min bi gɔaa ɣöö nɛnɛ yɛn bia Tuny Nyaŋ bia lɛy. Tuny Nyaŋ walɛ Tuny Bok walɛ Tuny Lɔw yɛn i̱ kɔn la ji̱ Kitgwang puɔ̱nykun. Bia wur mi la cɔal i̱ Tuny Nyaŋ yɛn bia lɛy rɛy dhuaar rɛy Lɔɔkä kä Uror County. Mi ram mi la raandun ma nan ma bia wuɔr ma lar jɛ gar ba wuɔr cia dik bia ba dik lier kɛ yɛ tin bi na nyieny kɛ yɛ. Yɛn ji̱ Kitgwang puɔ̱nykun. Ɛn kɔr nɔn mi bia te thi̱n ma ba yɛ ŋa̱c wen ɛn cia la adu nuɔrä. Ci ma wä adu IO kärɔadɛ ti la deyni. Ba ŋa̱c wee cia la adu nuɔrä kɛɛliw. Kä mi ram mi la raan kumɛ ma lɛy jɛ gar ba mal ŋa̱c ɛ ji̱ Uror kiɛ rɛy Lɔɔkä mi naan ɛ wee Tuny Nyaŋ ram mi la raan kumɛ. Ma bi ko̱r bɛ rɔɔd lɛy kui̱ kɛl te ma naan ma kuan a bi nä lɛm lɛm ɛ kɛn bi ŋa̱c bi li̱w walɛ ba wee kɛ ji̱ IO Kitgwang. Nɔmɔ gar ba thar ba ŋa̱c di ya jama ya ji̱ IO Kitgwang. Ji̱n IO Kitgwang puɔ̱nydu ciɛ ji̱n chief. Inan la chief de kiɛ kuäärɛ ciɛ gatduel yɛn ɛ secretary du. Wur mɛ ciɛ ji̱n secretary ba ruac kɛ jiɛ lɔ̱ŋ ko secretary cäŋ inan ci ben yɛn a bi la ruac. Wur mɛ te rɛy Lɔɔkä mi cɔal i̱ Tuny Nyaŋ ɛ mi ɛ wur mi la raan IO mi raan IO Kitgwang ya jama ni ɛ ŋäc. Ba ŋa̱c ɛ gaat Lɔɔkä kä bi gaat Nuɔ̱ɔ̱ri jɛ ŋa̱c ɛ ɣöö Tuny Nyaŋ mi wiɛlɛ raan IO Kitgwang mi yieen jɛn kɛ Nuɔ̱ɔ̱ri. Kä mi ɛ raan IO mi ɛ kumɛ lɛy jɛ jiö nɛy kɔn Nuɔ̱ɔ̱ri kɔn te rɛy Lɔɔkä. Nuɔ̱ɔ̱ri kɔn rɛy Lɔɔkä jiö kɛ wen ɛ IO mɛ te rɛy Lɔɔkä mɛ Tuny Nyaŋ rɛy Lɔɔkä mɛ wiɛl mɛ la wä na duac mac ɔ ciɛ raanda. Ma gɔ̱a̱rä jɛ gar kä media gar ba Tuny Nyaŋ ba mac ŋäl ŋäc kä kui̱. Ko kɔn ga ci na rɔ̱diɛn bi näk kɛ kac. Kumɛ tekɛ kɛ IO Kitgwaŋɛ. Tharɛ ma bɛ la kac ma go̱r wä bɛ gaat bɛ kɛ näk kɛ kac. Kɛ kɔn pa̱ny kɔn mi canɛ thuɔ̱k canɛ bi go̱r. Kɛ wen ɛnɛ mi nanɛ bi na näk i̱ lɛ ŋu kun a lɛ li̱w kamnikiɛn. Ba wee go̱r kɛ tharɛ i̱ yɛn ji̱ Kitgwaŋ ya wä kä kumɛ. Bia wä ben raar kɔn kä nɛ wä kä kumɛ. Tuny Nyaŋ thil mi cɛ lɛl jɛn raan IO da. Ɛ IO dun mɛ yiëë yɛn tharɛ gua̱ndiɛn. Yiëë yɛn kä Nuɔ̱ɔ̱ri kiɛn näm mɛ ba kui̱. Yieth yɛn ɛ wi̱nit. Ɛ puɔ̱ny ki̱t gua̱a̱ŋ puɔ̱ny ni jiath jɛn ni kɛn täämɛ. Kuɛ mi li̱w gaat lɔɔk kä rɔ̱diɛn kä nɛn kɛ kumɛ ni rɛy kɔn ka̱k ni niɛŋ gua̱a̱th nan. Ti ti kä wa̱a̱t ti ti kä yuay. Kä bɛ wä ri̱ŋ bɛ na bi duay mac. I̱ ca wee go̱r kɛ thar ba wee ki̱t gua̱a̱ŋ ci ɛ kumɛ. Kä bɛ na bi duay mac kuɛ na duay mac la leŋ wun täämɛ mi ca wee guɛy jɛ. Kɔn nɛy ti kɔn bɛ bi na ba du mak kɛ gaat nuɔ̱ɔ̱rä. Ɣän message dɛn ɛmɛ bɛ wä kä gat duel kɛn ram na la secretary dɛ. Ji̱n gat duel yɛn ɛ secretary du. Tin kɔn tekä Sudan tu nyaŋ muɔc jɛ kui̱ yɛn walɛ gaarä kä rɛy lɔɔkä kiɛ rɛy nuɔ̱ɔ̱rä. Bia declare wä tu nyaŋ raandun actually bia bä raar kɛ jɛ ba ŋa̱c ɛ lɔw di kɔn lakin mi na yiëë kɛ yɛ la yɛn ji̱ ki̱t guaŋ di yiëë yɛn. Kɛ gaat lɔɔkä ti la nuɔ̱ɔ̱ri. Kä mi kɛ yɛn i̱ la ji̱ kumɛ ga lar jɛ tu nyaŋ ɣä ga ciɛ raan la ca wä kä kumɛ. Ga ba tu nyaŋ ga ba suspect ba ŋa̱c wä raan kumɛ bi na yieny kɛ kumɛ. Täm ku yɛn na wi̱c na ku yɛn a gäw nɛmɛ. Ki̱t guaŋ ni a gäw yɛn wi̱c na gan. Ca ki̱t guaŋ ni ga gäw yɛn wi̱c na ya jama. I̱ ca wä lar kɛ thuɔ̱ɔ̱n i̱ ti ci wä kä kumɛ bia wä ɣiey. Bi na rɔ̱diɛn nyɔk päl piny ku mi kän kɛ wä kumɛ a ga lɔk rɔ̱diɛn ci näk rɔ̱diɛn. I̱ ci na wä pän a rɔ̱diɛn piny bɛ ri̱i̱ŋ rɛɛk bɛ ri̱i̱ŋ bɛ ko̱r bɛ nyɔk kɛ tëër kuɛ ko̱r kuɛ ilɛ tëër ŋa. Ku ji̱n ɛn gat duel puɔ̱nydɛ cɛ dee mɛ lar lɔ wä da̱a̱n rɔ̱dun kä rɔ̱dun cɛ dee tuɔɔk kä jɛ. Ɛn tu nyaŋ ku tëër ɛ ko̱r ŋa ɛn secretary. Yɛn ɛ nɛy ti kɔn la dee ni ku kɔn lar ɛ nɛy tuɔɔk ga̱a̱c. Tu nyaŋ muɔc ɛ gua̱a̱k ɛn walɛ rɛy lɔkä ba ŋa̱c lɔ wuɔ̱ɔ̱r amɛ. Ram mi ci rɔɔd la kumɛ ma bi na yiëë kɛ jɛ la kumɛ ga̱a̱c. A te mi ca juɔc ɛn walɛ kä Pieri ca lar wee ca wä kä Yuay kä gɛ̈t Yuay bia nyɔac jɛ kɛ ga̱a̱ bia raar bia ga̱a̱ jɛ yɛn ji̱ ki̱t gua̱a̱k. Tin kɔn la dee ni kiɛ siasin kɛ ma bia ga̱a̱ lɔkä bia ja li̱w kɛ ga̱a̱r kɛ däär ga̱a̱r. Ma lɔw ma kä li̱w kɛ duɔ̱ɔ̱p mi la duɔ̱ɔ̱p kumɛ lɔw kä ci bä bi li̱w la kamkiɛn kärɔɔdiɛn. Mi ji̱n gat lɔkä mi ŋäc ŋɔa ŋäc jɛ wen ɛnɛ ma gaat cikɛ dee li̱w kärɔɔdiɛn. Tu nyaŋ muɔc jɛ gua̱a̱th ɛ walɛ. Yɛn supporter ɛ ki̱t gua̱a̱ŋ bä kaman. Yɛn nɛy ti kɔn la kuɛ ki̱t gua̱a̱ŋ kuɛ support. Lakin go̱o̱rɛ jɛ gɔaa wen ɛnɛ tu nyaŋ muɔc jɛ kui̱ kä kɔn nɛy ti kɔn te kɛɛl wi̱i̱. As kɛ kɔn i̱ ti kɔn la gaa lɔk i̱ tin kɔn i̱ te rɛy dhuaar wuni mi ci na bi li̱w kɛ kac. I̱ te ki̱t gua̱a̱ŋ mi i̱ tu nyaŋ i̱ ran ki̱t gua̱a̱ŋ. No. Ciɛ gua̱a̱dɛ gaa. Ciɛ gua̱a̱dɛ yɛn supporter i̱ ki̱t gua̱a̱ŋ tin diaal kɔn i̱ te kä media. Mal mi gɔaa lɔŋ nyal lo̱k gat wec. Yɛn ki̱t gua̱a̱ŋ ni tin kɔn i̱ te kä media diaal tin kɔn la kuɛ support. Go̱o̱rɛ tu nyaŋ muɔc jɛ gua̱a̱th war rɛy lɔkä. A gaat ciɛ da̱k yɛ näk kɛ kac. A gaat lɔkä cɛ näk kɛ kac. I̱ raan ki̱t gua̱a̱ŋ mi guiy ni riɛw nuääri. Mi nan jäl kɛ jɛ tu nyaŋ ci jɛ nan jäl kɛ gat duel. Kä nɛɛkɛ. Mi nan wi̱c nan jäl kɛ tu nyaŋ rɛy lɔkä min yiëë kɛ jɛ kɛ nan rɛy lɔkä ci jɛn wi̱c nan jäl kɛ gat duel. Kɛnɛ nɛɛkɛ ma wi̱c nan wi̱c mi göl. But kuɛ yɛ la mislead. Kuɛ yɛ la kaŋ yɛn ni kɔn nan yɛn supporter ni kɛ kɛɛl kɛ jɛ nɛy ni kɔn la ji̱ ɣa̱c wee tin kɔn la ji̱ ki̱t gua̱a̱ŋ. Yɛ yɛ ɣän i̱ ɣän raandun ni ka̱n jiɛn. Ka̱n jiɛn kä jɛn ma apart from kumä. Ko̱r ram mi bä ciɛ man mi duac mac mi nääkɛ. Na ti la naŋ kɛ jäpɛ ni ciaŋ thu cieŋ kɛ Pieri. Naŋ kɛ Pɔrtɛt, naŋ kɛ anywhere kä Pamai. Naŋ kɛ wä, naŋ kɛ Walgak, naŋ kɛ Lonyni, naŋ kɛ ɛn gua̱a̱th rɛy lɔkä kɛ liw. Kä bɛ wä jiɛn bɛ na bi duac mac. Mi ram mi la raan kumä, mi ram mi la raan a i̱ wee mi läni bi cin gat ram, gat ram duel. Wee gat duel i̱ go̱o̱n wee bɛ ba kumä naan ba woc. Wa i̱ ŋuc wä yiëë kɛ kumä kä wa̱dä kɛnɛ Yuay tu nyaŋ. Ma la wee ben bɛ bi yiëë kɛ gaat nuääri mɔ ti te dho̱rikiɛn. Kok nɛ kɔn te kä Pieri kɛ gaat dhuaar. Ŋu bɛ bi yiëë kɛ gaat man mɔ mi ram mi la raan mi ram mi la ni bi mi la ni duun nuäärä. Wee nuääri jiäk caŋ kɛ kɛ jiäk kä kumɛ South Sudan. Ŋu bɛ bi nyieny kɛ kɛ mɔ gaat ki̱t gua̱a̱ŋni. Yɛn gaar kɔ ti kɔn la ji̱ ki̱t gua̱a̱ŋ ti la supporter ni ki̱t gua̱a̱ŋ. Gaar tu nyaŋ muɔc jɛ gua̱a̱th rɛy lɔkä. Tu nyaŋ muɔc jɛ gua̱a̱th rɛy lɔkä. Koni ti kɔn te kä Pieri kɛ gaar ciɛn da̱ŋ ti te dhɔriɛn rɛy dhɔriɛn cikɛ ɣa̱c wen i̱ bee. Cikɛ jɛy rɛy ja̱a̱n, cikɛ jɛy rɛy Bargidhal, cikɛ jɛy rɛy nyam nyamni, cikɛ jɛy rɛy nuääri kɔ̱kiɛn. Ba rɔ ku lɔ lak gua̱a̱th nan. Manan ma kɛ gaat dhuaar. Ni gaat kɔn ti kä Pieri gaat thil rɛydiɛn gaat ŋuɛ̈t kä thil rɛydiɛn gaat Mor, thil rɛydiɛn gaat Mbal. Kɛ gaat Wuror kärɔ̱diɛn kɔn ti kä Pieri. Mi wä Tuny Nyaŋ kɛ nä ɛŋu lu Tuny Nyaŋ mɔ kä yɛn Tuny Nyaŋ nɛ jɛ ni ran lät ni bi cin gar duel. Tuny Nyaŋ cɛ lät ni bi cin gar duel. Tuny Nyaŋ lät ni duun ɛ kä ruadɛ. Mi nan ci tuɔɔk rɛy lɔɔkä. Go̱rɛ thar ɛ gɔaa. Mi wä wa̱c jɛn ruac nan ca lät ni jɛ ɣä kä puɔ̱ny Tuny Nyaŋ puɔ̱nydɛ. Cɛ lät ni duun gar duel. Lät ni wi̱cdɛ kä ruaadɛ gat duel yɛ dee lar dhɔr ciɛ nak nan yɛ dhɔl ɣɔk nan a nak kɛ rɔ̱diɛn, nak kä rɔ̱diɛn. Cɛ dee tuɔɔk. Jɛn puɔ̱ny ni Tuny Nyaŋ muɔ̱c jɛ kɛ gua̱a̱th Thara ma ja wini min duɔ̱ɔ̱r Thara Lual. Tuny Nyaŋ jɛ jiɛɛn wee na nyɔk duec ma yɛ wal ci na rɔ̱diɛn nyɔk yiëë kä Pieri. Early morning na ni kɛ run waŋ ɛlɔ̱ŋ. Ja ca juɔc na ca juɔc kä Yuay. Kä Tuny Nyaŋ yɔp ɣä ben ni ɣän ran ay ɣöö kit gua̱ŋ. Ɣän ni ci cä te kä kumɛ. Lakin kuëë nɛy ti kɔn la gat duel kɛnɛ nɛɛkɛ ti kɔn nan kɛ jɛ kuëë kɛ mislead. Kaŋä kɛ i̱ ɣän i̱ ɣän raandun kä bi ci nan go̱o̱rɛ min yiëëth kɛ jɛ kɛ nan rɛy lɔk ci jɛ nan tɛ gat duel. Kɛ gat duel yɛ dee mɛ lar kɛnɛ nɛɛkɛ ti kɔn i̱ nɛnɛ yɛn nuääri ti kɔn la nuääri la lɔw ti kɔn i̱ nak rɔɔdun kä rɔɔdun. Cɛ dee lar. Ci gat duel dee lar ruac mi ciek kɛ nɔ. Lakin kä bɛ jiɛn i̱ yɔ ca wee thiec kɛ jɛ bɛ wee i̱ ran gat duel. Kiɛ bia ni mɛ kuɛ gat duel mi cia wee guɛy jɛn tämɛ kuɛ wä thäk ni gat duel. Kɛ nuääri ciek kɛ yɛn nɛy tin kɔn te kɛɛl kɛ gat duel. Secretary amäni nɛy tin kɔn la ji̱ information nun diaal amäni supporter ni kun. Gat duel ja ŋa̱r kɛ ŋa̱r na rɛy lɔɔkä ɛ Tuny Nyaŋ. Paŋ must be told. Gat duel puɔ̱nydɛ ŋa̱r kɛ jɛ ŋa̱r ɛn täämɛ ɛ Tuny Nyaŋ rɛy lɔɔkä. Kuɛ thilɛ gat duel mi dee lar nɛnɛ ɣän ni lɔw i̱ rɔ da̱ŋ kɛ kärɔ̱. Ciɛ man ti kɔn rɔ̱diɛn nak kɛ ciɛ da̱k ti kɔn kä county kä Wuror i̱ rɔ nak kɛ i̱ kɛ ɣa̱c ɣöö kit gua̱ŋ ɛn ɣa̱c ɣöö Riɛk Macar näpä ci gat duel dee lar. Mëë kuël ɛ kään run ɛmɛ danɛ däk kɛ kä piny dee rɛ lɛ ben ɛ yäk ɛn walɛ. Mi te ja̱a̱ŋ ko̱r kɛ nuɔ̱ɔ̱ri täämɛ. No. Ma na di ma ci gat duel dee mɛ nhɔ a ɣöö bi lɔw bik nyieny kä rɔɔdiɛn. Kɛ ba rɛ nä kɛ duun i̱ ɣa̱c ɣöö kɛnɛ ɣa̱c ɣöö no. Kä ɣä dee lar kä ɣöö Tuny Nyaŋ cɛ la ram kɛl mi ci mi nan in jäl kɛ gat duel. Woi ci jɛ nan jäl jɛ Tuny Nyaŋ ciek kɛ ɣä ram nan ruac ɛ walɛ. Cä suspect ɣöö Tuny Nyaŋ dhadu ram kɛl mi ca ja̱ ɛ kumɛ mi la ran kumɛ mi kun a lɛ bi disturb ku gal ɔ kuɛl go̱r. Ba rɛ nä bi gat duel ba kulɛ lo̱k. Ɛ nuɔ̱ɔ̱ri kä gat duel i̱ duun ɛmɛ lät ɛmɔ ci jɛ na la duun nuɔ̱ɔ̱rä. Ci jɛ ni lät ni duun kum. Gat duel lät ni kum kɛ gat duel wä kum. Ɛ mi nan lät ɛn ɛmɔ Tuny Nyaŋ yɛn in kɔn la supporter ni mäni yɛn in kɔn ti la ji̱ ɣac ɣöö kit gua̱ŋ. Go̱rɛ jɛ kɔa ɣöö Tuny Nyaŋ. Ɛ walɛ kuɛ declare muɔc ɛ kui̱ mi bia declare thin. Ya bia declare la raandun bi lɔw yiëë kɛ yɛ la ɣöö yɛn kɛ yɛn ji̱ kum. Bi lɔw yiëë kɛ yɛ la yɛn cia la ni ti te kɛ movement dun go̱r yɛn kä nuɔ̱ɔ̱ri. Kiɛ lar jɛ ɣöö kumɛ bi lɔw bi yiëë kɛ kumɛ direct. Ca lɔw bi näk kɛ näk mɔ. Ci na rɔ̱diɛn bi näk rɔ̱diɛn. Ba ŋa wä näk bi cie man wä jiɛn ba ŋa ba nɛy ti kɔn in tin kuan a lɛ juɔc ti kul yiëë kɛ na ba nɛk kɛn nyɔ näk cɛm. Ruac mɛ dara ruac mɛ thuɔ̱k. Kar ji̱ kit gua̱ŋ ruac mɛ dara thuɔ̱k gaat. Kurɛ ca ŋɛ̈t danɛ kɔaŋ tɛr ni diɛ kɔn ca ci na rɔ nä. Ca nyɔ̱ŋ kuɔ̱ŋ ɣaat ci na rɔ diɛ nä. Cuɔ nɛy ram ɛ danɛ ca nä ko̱o̱r kui̱ dee ni. Ko̱o̱r yieen kɛ la dee ni cu cie man ni jiɛn wa na wä nä kɛ. I̱ ca nɛ kɔ i̱ ca raan a wä nä kä kɛ dee ni jɛn dee go̱o̱r ni mɔ Tuny Nyaŋ. Mer jɛ guiy policy mɔ jäl kɛ Tuny Nyaŋ. Tuny Nyaŋ ciɛ ram kɛl kɛ nɛy ti kɔn la nɛy ti kɔn tin. Nɛy tin kɔn tin lar kɛ jɛ wen ɛ bi nuɔri bi gɔw nɔ. Kä ɣä a jɛn nan go̱o̱r an ɛmɔ. Ɣöö nɛnɛ bä lar yɛ ɣöö cikɛ yiëë walɛ kä Pieri Payam. Ca juɔc in Tuny Nyaŋ kɛnɛ nɛɛkɛ ca kɛ juɔc. Ca ŋä jiön ɛn cik riŋ kä Pieri, cik riŋ kä Yuay tɔɔn ku ja̱a̱ŋ lɛ ti thi̱n. Mi ɛ thuɔ̱k. Banɛ luɔt ɛ nyɔk go̱r kɔn diaal. Ko media wä bä na ruac thi̱n ci wä leny ni tin kɔn te piny, leny kɛ kɛ malum ni. Lakin ti kɔn kual a lat kuakɛ lɛ nööŋ piny. Go̱r ni jɛ kɔn diaal, duŋdɛ ɣöö Tunyang, ɣän ni la ɣän ca suspect ca guiy ɛ ɣöö jɛn ram la raan kum. Kä yɛn i̱ ti kɔn la nɛ garɛ duel, tin kɔn la nɛ garɛ duel, bia raar, bia Tunyang, bia bi moc kɛ gua̱a̱th mi bia la thi̱n, bia Nuääri, bia Lɔw, bia kɛ la lär. Kuɔn ɛmɛ mi wiaa wä guɛc jɛ cäŋ Lɔw diaal ɛ go̱o̱r. Cɛ ji̱ wur Nyirɔl County cɛ go̱o̱r, ji̱ Akobo County cɛ go̱o̱r. Lot ni yɛ, lot ni yɛ puɔ̱nydɛ Wuror kä rɔadɛ. La bi gaat kɛ bikɛ li̱w. Wuror i̱ gaat kɔŋ li̱w kɛ tuɔɔk thik kä rɔɔdiɛn. Nyɛ yɛ kɛ kumɛ South Sudan. Kän ji̱ Nyirɔl kɛnɛ Akobo kän kɛ wä thi̱n. But cɛ dee tuɔɔk nyɔk wee dee rɔ̱diɛn nyɔk näk rɔ kä te adudiɛn te niaŋ kɛɛl kɛ niaŋ gua̱a̱na. Cɛ dee tuɔɔk. Kä mi dee la̱t kɛ tet ɛn i̱ ti la gaat dhuaar. Cɛ dee tuɔɔk wee nɛnɛ dee la̱t kɛ mi la gaat dhuaar Sara. Jɛn wur mi yɔal i̱ Tunyang muɔ̱ɔ̱n i̱ jɛ gua̱a̱r. All that kɛ Gatduel ɛn thilɛ ŋa̱ daawä kɛ Gatduel. Kɛ Gatduel bi dhaat mi yɔal wee guɛc yɛ cɛ la ram mi di̱i̱t. Kɛn i̱ kɔn cɛ ba bany piny kɛ kɔn gaat kɛ diaal i̱ kɔn ɛ dap ca dap rɛy Nuäärä. But mi tëëkɛ gat kɛl mi yɛr dhɔr kɛ ciötdɛ. Bi na focus kä ram nan yɛr ciöt, yɛr dhɔr kɛ ciötdɛ. Wur mi la cuali Tunyang muɔ̱ɔ̱n i̱ jɛ gua̱a̱th. Ya na i̱ dhɛr ba ŋa̱c i̱ wä Gatduel cɛ wä kä kumɛ mi la wur ma nyieeny kɛ naath. Kiɛ ɛn Tunyang ba du lɛr jɛ la jɛn kä ruadɛ. Kä ɣöö ram nan ŋa̱c jɛ kɛ Gatduel ni ci na cɛ dɔɔr kɛɛl kɛ dhɔmɛn mi bäär. Ci Gatduel dee lar nɛnɛ i̱ ɣän ni Nuääri kɛ nak ɣä rɛy lɔɔk nan yɛ ciɛ man kɔn i̱ kɛ nak cɛ dee tuɔɔk kä Gatduel. Lakin dhol mɛ wur mi yɔal Tunyang ɛ Sara muɔ̱ɔ̱nɛ Tunyang ruacnɛ kɛ nɛy ti kɔn la nɛy ti kɔn dee muthul ti la muthul kɛ jɛ tin kuayɛ gaay kä mumɛndiɛn ɛn ɣöö Tunyang ɛ ŋa rɛy lɔɔkä. Ɛŋa? Ɛ ɣa̱c ɣöö kiɛ ɛ kumɛ a ŋa̱ckɛ. Kä mi bɛ wä wur cie mani kä bɛ wä kä bɛ wä dhɔriɛn rɛy gan gua̱ni cɛ Lɔw cɛ kɛ bi nä. Mi ɛ wur bi thiɛ kui̱ yɛ la ɣöö ciɛ raan kumɛ kä ciɛ raan a ɣöö riɛm ca kɛ yɛ bia kit gua̱ŋ bɛ ko̱r gul tɛɛr rɛy ciɛ da̱a̱r a kuɛn a lɛ nä kɛ kac. Näk na kɛ kac puɔ̱nydɛ Tunyang, näk na kɛ kac rɛy ciɛ da̱a̱r. Näk na kɛ kac kä Wuror. Bɛ wä pek gan wɛl dhɔr cäŋ gua̱ni. Bɛ wä pek cäŋ gua̱ni gua̱a̱th mɔ. Ciɛ na bi nä kɛ mi nɛn kɛ adu na cɛ wanɛ mɛ. Adu jɛ mɛ tɛrɛ kɔk ni wanɛ mɛ. Adu jɛ wanɛ mɛ kä jɛ mɛn yiëë kɛ na wanɛ mɛ kä Wulaŋ Diw Ga̱a̱c wanɛ mɛ. Den Nuäär lɔ wä mi tuɔl nak rɔɔdiɛ rɛy lɔ rɔ kɛn ni a ti nak kɛ wanɛ mɛ. Kä Wulaŋ Diw Ga̱a̱c. Mi go̱r kɛn lia̱a̱ kä ŋuc ɛ wee thi̱n mi go̱r ni ko̱n Nuäärä na bi na nyieny kɛ ja̱a̱ŋ. Mi yɛ ja̱a̱ŋ kɛ ku päl kä juay kɛnɛ wä kɛnɛ wat a lɛl ben ben nɛy ti lɛ bä luäk nɛy te kä Nathɛr kä wä Nathɛr kɛnɛ Wulaŋdi. Kä mi ciɛ jɛn ɛ cɛ rɔ mat ɛ kui̱ mi muɔ̱ɔ̱cnɛ jɛ kui̱ puɔ̱nydɛ a rɔɔdɛ muɔc ɛ kui̱. Yeah, of course. A jɛn a go̱o̱r ɣän mɔ Gatduel. Ɛ ɣöö nɛnɛ Gatduel a kuɛ na walɛ a kuɛ clear ɛ gɔaa bɛ na clear bɛ na moc statement mi thuɔɔk. Mi banɛ ŋa̱c ɛ ɣöö nɛnɛ kɔn Nuääri ci ŋuan lo̱w kärɔɔdiɛn. Kɛ ɣöö kɛ lo̱w ŋoc nyieny kärɔɔdiɛn bä kɛ Nuääri kɔ̱kiɛn bä. Ma cikɛ bia muk thuni ci lɔcdiɛn bi tɛth. Ci lɔcdiɛn bi tɛth. Lakin go̱o̱rɛ jɛ ɣöö nɛnɛ Gatduel ma bi nɛɛkɛ bä raar ɛ gɔaa secretary dɛ. Ba bi la na wɛ kɛn ɛ ɣöö mɛ la̱t kɛ Tunyaŋ jɛ mɛn gaar Nuääri. Ci nɛy ti thi̱n. Lɔ wä mi la̱t kɛ Tunyaŋ jɛ mɛn ci nɛy ti thi̱n. Ba Tunyaŋ ba yo̱ ŋa̱c ba yo̱ moc gua̱a̱m ba la thi̱n. Ba ko̱r tëë Tunyaŋ gaar ila ŋa̱c kɛ jɛ ɣöö nɛnɛ. Lɔ cikɛ dee yuat mac kärɛ bi wel rɛydiɛn. Cu jal i̱ kɛ ciɛn da̱k ti kɔn. Ci dee wel rɛydiɛn kɛ diɔ̱ɔ̱k. A ca i̱ ŋäc i̱ wee ji̱ ŋa, ca i̱ ku tɛr ko̱r kɛn. Lakin nɛ kuën a confuse kɛ duŋ gat duel kä kɛ. Ko Tunyaŋ mɛ kueth puɔn Gatduel. Te wur yɔl da kueth ni a iru ji̱n wanɛ bä mi jɛ ni nɛnɛ tɛk mi ŋäc yɛ. Kä i̱ go̱o̱k. Go̱o̱k mɛ la wä go̱o̱r wä bi ciɛ man nä ku go̱o̱k teti go̱o̱k Nuɔrä. Go̱o̱k Nuɔrä ku teti. Go̱o̱k Nuɔrä tekɛ di. Ŋäth kɛ go̱o̱k Nuɔrä. Mɛ la go̱o̱r wä ban ciɛ man kiɛ nä yi ca nɛy di kɔkiɛ nä. Kä cuc gaat Nuɔrä. Tekɛ ŋu. Ja̱a̱ŋ rɛy kɔk ni wanɛ mɛ ti ria̱a̱k kɛ wanɛ mɛ. Ci na nyieeny kɛ kual ɔ go̱o̱ri wä bi nɛnɛ bi na rɔ kulɔ näk rɔ. Mi ciek mɛ ca ŋiɛw ga̱a̱c ya jama ciek mi gɔaa. Mɛ a la ni tëë kɔn ma cä gɔaa jɛn tuny nyaŋ mi ina rɔ̱diɛn näk rɔ̱diɛn. Kuɛl wä luny rɛy caap kä rɔ̱diɛn ku dee ni kuk lɔ lɔr lɔr wä ni mi. Ruac mi dee ram mi gɔaa kä jɛn tuny nyaŋ. Tuny nyaŋ lakin jɛn ciek ma ni tin kɔn cia dap kɛ riɛm. Wän tuny nyaŋ bi ciek bɛ ji̱ dhɔaar wun bɛ kɛ no̱ŋ ni cili. Riet in bä ku kam yɛr yɛn nɛy ti kɔn ca dap kɛɛl kɛ tuny nyaŋ ala cäk thi ala riɛm kä kɛ. Tuny nyaŋ ciɛ wur mi la dee ni wen kɛ kɛn ɛ kɔn ɛ pac bi wä wanɛ mɛ. Lakin mi lät rɛy ciɛn dap in tɛmɛ kiɛ rɛy lɔɔkä bɛ ciɛ man ni tin ca dap kɛ jɛ kɛɛl bɛ kɛ no̱ŋ tɛr bɛ kɛ no̱ŋ mec kɛl rɛy cieŋ. Mäni yɛn ciɛ mani ti kɔn cia dap tuny nyaŋ go̱o̱rɛ jɛ bia thiec wee ji̱n mi ji̱ raan kum wer kä wa̱a̱t kiɛ wer kä yuac. Bu yiëë kɛ na ba yo̱ŋ a wee ji̱n ji̱ raan yo̱o̱ kum. Can ca i̱ bi lɔ nyɔt cäŋ. Kä mi raan a yuɔ̱ɔ̱k ki̱t gua̱ŋ wuni kä go̱o̱rɛ kä duel yɛn ciɛ mani bia jiö tuny nyaŋ dun ɛmɛ käbɛ. Lueek. Rɛy ciɛn dak yɛn no̱ŋ ko̱r kärɔɔd ciɛ lɔw yɛn no̱ŋ ko̱r kärɔɔd yɛn bi lɔw rɔw nä kärɔɔd. Kan ni na den ar ni kärɔɔd gar te kum ni ɛn gua̱n ɛn gar kuɛ la ŋi̱i̱c ŋuan nɔm yɛ kui̱ ŋuan. Tuny nyaŋ jɛn puɔ̱ny ni ŋäc ŋuan nɔm yɛ kui̱ ŋuan. Kä ɣä, lo̱w ɣä ko̱r mi bapä tɛr. Cäŋ la naath kärɔɔdiɛn. La nuɔ̱ɔ̱ri kärɔ̱ kuar lɛ bi nä. Kä te ɣa̱dudiɛn tɛn kɛɛl kɛ. La. Tɛ̈r tin kɔn la tɛ̈r kɛ ri cieŋ. Ti la nak rɔ̱diɛn nɔmɔ ŋuani nɔmɔ kän ni mɛ ruac thi̱n yɛ kɔn nuɔ̱ɔ̱rä kän kɔn mɛ ruac. La kɔn jiön yɛ yɛn cuɔ rɔ̱dun näk. Lakin mi wee yɛ yɔ yɛ kumɛ. Manan ma ba na no̱ŋ cä bak mi yɛ. Bɛ kur mi thil pek rɛy nath bɛ no̱ŋ. Kä nɔmɔ ma cɛ rɔɔdɛ lot. Kä ɣä ɛ jɛ nan go̱o̱rɛ ɣöö nɛnɛ bä bi clear kä yɛ gɔaa ɣöö ko̱r ca tɛr kä Pieri kä tuny nyaŋ ca juɔc ca juɔc kä yuay. Kuɛ te kä yuay cɛ rɔɔdɛ nyɔɔr cɛ wä muɔ̱t di̱t ɛmɛ bɛ thi̱n. Dhɔr wun yal da̱k kueth. Kä nɔmɔ bia luɔt bia jiɔ go̱o̱r yɛn i̱ kɔn te wi̱n mi. Ɣän nɔmɔ yɛn nuɔ̱ɔ̱r diaal wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɔn la guɛyɛ ɣä. Jɛ na ji̱ tuɔɔk walɛ rɛy lɔɔkä kä Pieri kä Uror County. Cikɛ nyieny Sahel pa muɔ̱ɔ̱n ni ŋä nan kɛ run waŋ. Ca juɔc tuny nyaŋ cikɛ wä. Nɛy ti kɔn ci duɔth cikɛ duɔth wi̱i̱ dhɔr in. Dee jiök kä wen ɛnɛ, kɔn diaal yɛn ɛ kɔn la support ɛn ɛ gar duel. Ni kä media wuni wiaa lueek ɛ tuny nyaŋ. Tuny nyaŋ muɔc jɛ gua̱a̱ ji̱n mi wi̱i̱ tuny nyaŋ ɛ support. Kɛ riet nan ba lar mi wi̱i̱ tuny nyaŋ ɛ support riet nan ala tuny nyaŋ gɔaaɛ. Mäni kɔn i̱ kɔn ti kä social media diaal mäni lɔk di kɔn i̱ cäŋ. Bi nɛy yɛ suspect ɛn wen ɛnɛ cia wä kä kumɛ kɛɛl yɛn ɛ tuny nyaŋ. Kɛ thil ram dee lar i̱ ciɛ man i̱ kuɛl ɛnä kä tɛ̈ ɣa̱dudɛ tɛ̈ gäkä dɛ wan. Kä tɛ̈ ɣa̱dudɛ gäkä dɛ wan. Ɛŋu ruac mi yɛn ɔ ciɛn da̱k yio̱o̱ thuuk kä gat diaŋ mëëdan. Ciɛn da̱k yio̱o̱ thuuk kä yio̱o̱ ti thuuk kä pal luɔc. Min dee bi nyɔk näk kɛ kɛn kärɔ̱diɛn ɛ leŋu kä tɛ̈ ɣa̱dun a la näk kä tɛth. Dee lar kä wen ɛnɛ yɛn ɛ yit kɔn la support ani tuny nyaŋ kiɛ kit gua̱ŋ. Wuni wiaa lar ɛ gat duel lar ɛ wee mi a lat kɛ tuny nyaŋ nä. Cɛ rɔ liŋ rɛy lɔkä kiɛ rɔ liŋ rɛy nuɔ̱ɔ̱ri tɛ liŋ mi jiäk kä nuɔ̱ɔ̱ri cɛ rɔ liŋ. Tuny nyaŋ mi ɛ ma yɔt kä yuay ɛ walɛ kä lɔw diaal kɔn däk ɛ wä kɔɔrɛ kɛn diaal kulu thil ram mi dee duɔth. Ram mi nhɔk wen ɛnɛ ja̱a̱ŋ ti kä wäc rɛy yuay. Dee rɔ wä kɔɔrɛ. Tuny nyaŋ mi ma yɔt kä wa̱a̱t dee lɔw diaal dee wä kɔɔrɛ. Kä kɛ yiëë kɛ kum a jɛ nan go̱r kɛ lɔw. Lakin mi wi̱i̱ yiëë ni ji̱n tɛk ji̱ ɣac ɣöö ti juɔk yiëë gua̱th ɛ tɔ̱rɔ̱. Tɛk ni ti juɔk yiëë gua̱th ɛ tɔ̱rɔ̱, tɛk ni ti juɔk yiëë. Kan nɛ ŋa̱c ɛn ɛmɔ, pal. Mɛ te thi̱n ɛ banɛ lɔ jɛ kɛɛl wal. Gua̱th ɛ tɔ̱tɔ̱. Kulɛ bi wi̱el kɛ ɣa̱c ɣöö i̱ tɛkɛ nɛ Riɛk Macar i̱ lo̱wi ti juɔc Riɛk Macar kɛ ŋa̱ni kɛ nɛɛkɛ. Nɛɛkɛ kɛ nuɔ̱ɔ̱ri kɛn diaal kɛ lo̱k ku wä kä ja̱a̱ŋ bä ba i̱ wä jiɔc ji̱ raan a i̱ ɣöö. Lo̱k ɛ cak ba wee i̱ raan a i̱ ɣöö ɛ ciek ɛ gat mi duŋ tit ba wee raan a i̱ ɣöö kɛ ɣöö i̱ nuɔ̱ɔ̱r. Ɛŋa la raan Riɛk Macar kä ŋa ci ma raan Riɛk Macar whether ji̱ nuɔ̱ɔ̱r kä ji̱ nɛn ti kä kumɛ wa i̱ suspect bä ni ɛn kumɛ kä duŋ ɛmɔ ba wee raan a i̱ ɣöö. Kɛ ɣöö ji̱ nuɔ̱ɔ̱r a i̱ ɣöö ca woc ɛ ja̱a̱ŋ ala wee ciɛ movement mi la duŋ Jinub Sudan mi dee kumɛ gɛɛr ca wä naŋ ca wä jakä ɣöö nɛnɛ ɛ duŋ nuɔ̱ɔ̱ri. Lo̱k ku te kɔɔr ja̱a̱ŋ bä ba i̱ jiö ji̱ wur a i̱ ɣöö. Ɛ ji̱n ciek ɛ gat nɔmɔ ca naŋ. Ɛŋa buk la raan Riɛk Macar kä ŋa ci bia raan dämɔ. Ku lar jɛ Riɛk Macar bä cä i̱ go̱o̱r ba i̱ jiö ji̱ raan a i̱ ɣöö. Ku wee lar jɛ ɣä raan ŋa̱t kä jɛn ma ci dee wä jiɛn i̱ tɛk ji̱ IO ti lo̱k rɛy lɔɔkä i̱ duɔ yiëë ma wi̱i̱ yiëë kä ma nar ma kɔn nuɔ̱ɔ̱r kɔ̱kiɛn. Bi nɛ i̱ guiy la wä nɛnɛ ma ci lon ni jɛ. Ji̱n ci wur jäŋä. Ku ja̱ŋ kä nak ɛ nuɔ̱ɔ̱r rɔ. Ku kɛ nɛy ti wi̱i̱ nä ga̱a̱du ci Riek Machar ja̱a̱th jɛ. Mi ci ram lo̱k Riek Machar mi wee kä Jubɛ kä bi ja̱ŋ ku jiök kuɛŋ ŋuɔ̱t. Bi nɛy yɛl wä jɛ kɛɛl kɛ kɛ. Ma bi näk ni ti ma nan ma yik näk ciöt Riek Machar. Näk ni nuɔ̱ɔ̱ri. Ku ram mi näk caap mi ci yiëë yɛn kɛ dee ni. Bia ŋäth wee yɛn nuɔ̱ɔ̱ri tin diaal kɔn te dɔɔr diaal. Ciɛ te dhorikiɛn. Ɛ wee ram mi näk ni caap mi yiëë wee caap. Ciɛ ram mi lun ni jɛ wee nɛ yiëë ni jɛn kɛ movement Riek Machar. Ɛ wur mi ku dis, mi ku woi ni nuɔ̱ɔ̱ri rɛy muɔ̱ɔ̱n an cakɛ dap thi̱n. Lo kuan nuɔ̱ɔ̱r ɛ wut nuɔ̱ɔ̱r mi go̱o̱r wä nuɔ̱ɔ̱r ba kärɔ woi yɛ kärɔ woi kɛ rɛy muɔ̱ɔ̱n a ya dap thi̱n. Cɛ rɔ mat wut jäŋä mi bok kɛ riey kɛ nhial in cäŋ däär. Ci ram mi lun wä nɛ ram ɔ yiëë yɛn kɛ movement kum kɛ yiëë yɛn movement. Mi lo̱k ni Riek Machar mi ci ram mi lo̱k Riek Machar, Riek Machar ca yiɛn. Ku ben bɛ leni mi na la thuɔ̱k. Kä mi ji̱ ram mi lut ni ɣöö i̱ nɛy ti kɔn kua Riek Machar support kɛ nɛy kua Riek Machar support ca support Riek Machar. Gaŋ kɛ ni rɔɔdiɛn rɛy yieenäkiɛn kɔn nak kɛ rɛy muɔ̱ɔ̱ndiɛn. Ci mi nak kɛ gat Gaa-jiök nɛmɛ kä Wulaŋ. Te Riek Machar nhial rɛydiɛn. Kual kɛ ni ɣɔ̱kiɛn ca ɣɔ̱kiɛn ku lɔ luɔc jɔk te jɛ nak kɛ käm. Ɛn mɔ te Riek Machar mi guic kɛ tu nyaŋ ti nikä. Gua̱n nak kɛ na thi̱n ci kua̱r li̱ŋ yɛ yi guic kɛ media thil i̱ tal puɔn. Mi ti gaat Nuäär rɔ duac mac kɛ jɛ ni ɣi̱i̱ cap kuɔn gaat kɔn tekɛ pieri kɛ cap. Kä ɣä a jɛn message jɛn an ɛn go̱o̱rä ɣöö nɛnɛ bä bi pass kä yɛn Nuääri diaal wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw. Ɣöö tu nyaŋ ci yiëë kɛ na run wanɛ kä Pieri Payam ca juɔc kä ŋäni ca juɔc kä Yuay. Mi cɛ ku cop kä Yuay kiɛ cɛ wä nyɔk gaŋ kuɛ la wɛ dhɔt dak kueth. An amɔ lot ni yɛ yɛn i̱ kɔn la ji̱ dhuaar tin lɛ ciɛn daw pany kun cɛ kɔŋ nöp cɛ ŋi̱i̱c wä garɛ. Youth tin la kɔn la ji̱ intellectual. Cɛ ilɛ ni jiö nɛnɛ. Yɛn i̱ tin kɔn ti la ŋuɛ̈tni. Kua̱r gunam ni mäni buɔk mäni yɛn yuɔth rɛ̈ɛ̈r. Gam lat kɛ tu nyaŋ wä nyuɔr thi̱n gal nɛmɛ yɛn lɔw diaal cɛ kɛ go̱o̱r. Wäni tɛkɛ mi la guɛy kɛ mi bi nɛy diaal lot kɛ mi lot ni ji̱ kärɔadu. Nɛmɛ lat kɛ tu nyaŋ tɛmɛ lot ni yɛ kärɔadu in ji̱ wurur. Ɛmɛ lot ni yɛ kärɔadu in ji̱ wurur bɛ ku lɔ cop kä kɔn tin ni da̱ŋ rɛw ti kɔ̱kiɛn a kɔn. Ni kɛ jɔak ko̱mi wɛ wä näk ni na wɛ riŋ kä Pieri wɛ riŋ kä Pamay wɛ riŋ ni kä Payam ni wurur. Bäny ja̱a̱ŋ gua̱nan thilɛ ran ni rɔn thilɛ ran a ko̱m bi wä ko̱r. Ku ba wä gak ciɛn dak ri nak kärɔɔdiɛn kärɔɔdiɛn. Riet mɔ mi kän mi ben wi̱i̱dun in ciɛn dak naŋ jɛ ɛn tɛm. Mɛ cä ruac kɛ yɛ kä social media. Yɛn ji̱ wurwur mi kän mi ben wi̱i̱dun naŋ jɛ riet mɛ. Ku thilɛ gat ram gat dhɔaar mi dee kumɛ ku la wä päl. Kä jɛn mɛ tɛɛ dɔɔr ni. Kɛl kɛ gat dueli jɛn lo̱w ni wen ɛnɛ ma nak kɛ nuɔ̱ɔ̱ri. Kä bɛ bi yiëë te kuɛ gat la gat tian ni kɔn kual gaŋ kɛ jäpɛ. Kuɛ gat man ni kiɛn kual gaŋ jäpɛ kuɛ kɛ lɛ bi nyɔn näk. A ram mɔn tämɛ jɛn cɛ kul wä ni ɛn jäpɛ ni ka yiëë wä ni ɛn jak gat cɛ ŋä dee kɔr gat. Kuɛ kɛ kɛ na rɛw. Ca wur jäpɛ kä ca wur jäŋä. Kɛ wur mi go̱r kɛ ba gat pier ti kɔn gat lɔk ti kɔn gat wuror ti kɔn ba ka naŋ ɛ jäpɛ. Näk ɛ gua̱n ni kiɛn kɛn gat man ni kiɛn di̱t ti kuak la gaŋ. A ram mɔn tämɛ ya wä guɛ jɛ ram mi tëë ti jɛn. Kä ti jam ni ɛn gua̱nan. Yɛn nyuɔrɛ kɛ jɛ ɛ tu nyaŋ ath kɛ yɛn ɛ ti la gaat dhɔaar kä Wuror County. Mi wɛ kän ɛ yɔn ɛ yuay mac. Kuni cɛ ŋuan nɔ na thil ram bi wä kä yɛ. Biar ni kä rɔ ni ɛn wanɛ mɔ kä ci nɛ bia lar ɛn ɛ yiëë ni ay ɣööni. Bi nɛ a lar ɛ tu nyaŋ mi däk ni dhɔr. Mi däk ni dhɔr yɛn. Kä thil ji̱ gaa bal ti bi ben ji̱ nyi rual ti bi ben kä yɛ kä thil muɔr bi ben kä yɛ ku ba wek kɛ yɛn kärɔɔdun da̱a̱ dhɔrun. Lakin wä yɛn i̱ yiëë kɛ na kä yuay wa gim gimdun liŋ. Thil ram kɛl mi ti nyuurä kä nɛy ti kɔn la kɔn ti na rɔ kɔn bi wä kɔɔrun. Lakin wä yɛn i̱ yiëë kärɔɔdun kɛ ta̱a̱ la tu nyaŋ bä. Wuni luɔc ɛ nyuur nyuɔrɛ wuni ji̱ Wuror County nyuɔrɛ. Ma lat kɛ tu nyaŋ thil ram mi gɔaa kɛ jɛ kɛ yɛ. Gaat in tian rɛ̈n ni kɔn di a gua̱n kiɛn ni jɛ bɛ tharɛ jɛ ca man kiɛn ni ti a rɔ̱diɛn nyɔk kɛ gaŋ rɛy muɔ̱ɔ̱n kä yuay kä pieri. Ka in ka kɛ nyɔk na gaat wur mɛ ka bä kɛ juɔc kä dɔɔr gaat. Kä jɛ nyɔk kɛ juɔc kä dɔɔr gaat kä jɛ bɛ ja ni jɔk waŋ ni gua̱nan li bɛ ni kɛ. Ram mi ciek kä nɔm gaat ram mi teri gaat. Ɣän bä cuɔ̱ŋ a wanɛ mɔ. Yɛn ciɛ ma nuɔ̱ɔ̱r diaal jɛ nan ba go̱r ba kam yɛ. Ni walɛ dɔ̱ŋ bi ci ruacdɛ gɔ̱ bä raar kɛ ti kɔŋ dɔ̱ŋ cä ba̱ny piny kan kam yɛ tɔ. Ɛ walɛ thilɛ ŋä news kɛ kui̱ Makal, wä ni thɔŋ mi kan ruac tɛ nɛy tia̱a̱ tɛ ruac ni kɛ kɔ. Kan nɛy ni luɔc mi nan la thuɔ̱kdɛ. Ni ɣöö soon dɔ̱ŋ bi ci ruacdɛ gɔ̱ bä raar kä wa ben ni yɔk kɛ jɛ, kä ba bi nyɔk kɛ ma kam jɛ yɛ. Ba bi thop ni message jɛ tɔɔdɛ mɔ, kɛ kui̱ kä mi nan jɛ tuɔɔk rɛy lɔɔkä kä Uror County, bia tekɛ mal ba rɔ dan jɛ kɛ thaak in tɔ̱ dɔ̱ŋ bi ben. Kɛ gua̱a̱th bi kɛ thia̱a̱ŋ wa ni walɛ. Bye bye.